Molweni India namkela kwezeSithibini ngesiXhosa. Phetheni ke akafuna ukuxelela uQaphelani inyani uthi bekumele uba uyayazi inyani and ngese wamxelela kaloku if bekunjalo. uQaphelani uthi ke isimo sam sempilo sidinga ukuba ndazi inyani and yena uyazi uba bona bembatha ingubo eyi-1 kanye bobayi-2. Esithi ke kungenzeka ukuba isisu sahlala ngelo xesha. uPhetheni uthe hayi wena udaki udakweza iipilisi. uQaphelani umile ke ngombuzo woba ingaba ndingutata kakwenzo na. Wonyanya ke uPhetheni ngelithi noko lo mbuzo kuye sisithuko, umenza ingathi ngumntu owayehamba elala. Yena engumntu nje wayelale namadoda amabini kuphela, unjengaye naye kuphela. Uthe ke uQaphelani kungenzeka ke ukwenza uba ngunyanam. uPhetheni uthe ke le ke into yabo makube yindaba yabo bobayi-2 yakwaMkhozi, ayithethwa nakomnye umntu. uSibongile ne-stress ke guys kwakwenza ubalisela ukwenza ngento yoba yena emsebenzini wakhe anithi upromota ii-wines uhlulekile ke ukuyenza ke ngala main promotion, wachithela abantu nge-wine. So ukwenza ke wabesesithi ke why ungavele uze uzongena apha kwasibalukhulu zoba i-intern apha. So uSibongile kunalaa nto ithi no, ndifuna uzenzela into yam nam ndizisebenzele, like ingabi ngathi ngoba nakwe eyingoduso kakwenza uzothathwa nje afakwe nje kalula kanjalo emsebenzini. Wathi kwenza hayi ke ayikho into endingayenza, kodwa ke kwawuzama upractice apha kum ke undibonisa uba kwenziwa kanjani apha emsebenzini. Besembonisa kuSibongile ke kwenza besesithi no, wena userious kakhulu ngale nto, yithathe nje uyenze from entliziyweni yakho, nothi ngolu hlobo. Wathi ke uSibongile indlela esifundiswa ngayo, wathi nokho wenze ngale ndlela yakho ujonge into yoba kuzoba njani na. So wenza ke uSibongile. Kanti ke kwelinye icala uPhetheni ke ubhizi uphekela indoda yakhe bethinana kamnandi, kumnandi bonwabile bobayi-2 kuyahlekwa. Njengaye ukhuza nento yoba uye wakhumbula nawe, sayikhumbula nale nto yaye basasiyathi omnye kaloku wawundi-introdyuse kuye ngexesha sasisePortugal. Kodwa ke uye wayimosha ke xa emkhumbuza ke unjengaye uba sathi ke xa sibuya apho safumanisa uba wena ukhulelwe ukwenzo. Yatshintsha ke imudi. Naye kuPhetheni wazama ukuqala ke enye itopiki ibuza ngoQapheleni uba unjani na. Njengaye ke uthe kwi-stage 4 ikhensa yakhe etsho ke uba ngumntu olungileyo kanjani, bengqinelana ke. Wabesithi ke into ezininzi mna ndizifundiswe nguye, andazi uba ndoba yintoni ngaphandle kwakhe kuba ubalulekile empilweni yam. Ethi ke masihlale ethembeni uzoba ngcono. uPhetheni ke kangathethe kuyamayaza nje because kaloku unesazela sento ayaziyo yena unjengaye angayaziyo. Ukwenzo ke ubonakele ehleli kulapho kusebenza khona uSibongile, ehleli noPhakamani ke. Apho ke uthe uSibongile ebulisayo uPhakamani, uPhakamani wamnikeza i-attitude esithi ke mna sisi andikwazi. Wabe sesitsho ke ukwenza into yoba no, lo nguSibongile ingoduso yam. Abe sesithi ke uPhakamani uyamazi ke ngoku udala esiva ngayo but kuba ebengakazambona. So bengenamdla wakhe wethu, kodwa uSibongile uzamile futhi ukumthengisela iwayini yabo ekwi-promotion. Hayi wabe semnikeza again athi sithi mna sisi wam ndisela ibhiya mna. Abe semntakula ke ukwenzo ke umntu wakhe esithi ke ndicela kodwa ke order yam undifakele amabhotile 3 ewine. Wabe seyihamba ke uSibongile ngumntu kodwa kwase kufika ke uGcina noVusi. Aba bafike khona ke bahlala phansi baqala baswabuluka ke guys ubuso bukaPhakamani xa ebona uGcina. Kulapho ke athe ke sebehlela ukwenza obeseqala ke sithi ucela ke abaxelele uba kwenzekani ngaye kuba kaloku yena usempini. Phakamani ke uye wathi ke andazi noba ke mna mhlawumbi nifuna ndithethe ngendlela enizenza ngcono ngayo na kunam, ngoba kaloku if nifuna loo nto akho ngxaki. Watsho ke eziqhawulela guys uGcina wazi-introduce uba ungubani. Khumbule last time ebona uGcina wamjamela nje azange athethe nelimdaka nabo, wayethule equmbile qha. So namhlanje kungona mxhawula, uSibongile ke nake khange amxhawule. uPhakamani bonakele ke sesibhedlele uyobona utatakhe ke apha afike khona sembalisela into yoba yeyi udiki wena ngukwenzo, ethi ukwenzo uzenza ngcono ngaye kuba kaloku yena akayanga kwezi zikolo zabelungu. Utatakhe uthe ke makazame ukuzehlisa ancokole nokwenzo enzele yena because uthe akazazi uzawuphila ixesha elingakanani. uPhakamani uthi ke into angekayenzi yena kukuba abe elandelana nokwenzo, embuza uba yintoni lingakuzihlupha ngabantu. Ethi ukwenzo nokwenza. Wabe sithi ke utatakhe kungoba ukwenzo ke lo ungamfuniyo ngubrother wakho ke, uzalwa ndim, yinyani le ndiyithethayo. Bengabhelieve ke uPhakamani eme ngenyawo ke. Wabe sesithi ayiko wakho ukwenzo unyana kanjengaye. Wathi omnye ndithi ukwenzo uzalwa ndim. Imonyanyisile ke le nto ke uPhakamani sithi abantu bathatha yonke into ngoku bazawuphinda bazondithathela nam. No, ukwenzo ngokanjengaye qha.
Kangaphinda aphendule ke uQaphelani vele wazithulela kodwa kokusalayo ikhuphile yena inyani ebethe uphetheni ucelanga ithethi mntwini phofu. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.